lane 10 Hijri. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti vinn dan Makka Mukarrama pou akonpli Hajj. E ou imazine, kan bann sahaba kiram finn aprann ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou akonpli Hajj, ki kalite shawq zot ti finn ena pou akonpli Hajj ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E finalman, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ariv dan Maidan Arafat, sete enn Jumaa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dan Maidan Arafat avek anviron 124 000 sahaba avek li. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn khutba ki'nn koni par Khutbatul Wida. Se samem dernie khutba ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer avek enn tel nomb de bann sahaba avek li. Allah so Rasoul inn fer enn Hajj, samem dernie Hajj. Alor dan so khutba, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann sahaba ki Allah Rabbul Alamin finn donn nou enn din Islam, enn din ki pena nanye a fer avek bann siperstision. Enn din ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn prese, finn transmet, ki pena nanye a fer avek siperstision, enn din ki'nn vini pou ansegn lazistis, enn din ki'nn vini pou tir dimoun depi dan perdision, met bannla lor hidayat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn din ki baze lor egalite. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn Arab li pa pli siperyer ki enn non-Arab, enn non-Arab pa pli siperyer ki enn Arab, enn lapo blans li pa pli siperyer ki enn lapo nwar, e lapo nwar pa pli siperyer ki enn lapo blans. Enn ris pena siperiorite lor enn pov, enn pov pena siperiorite lor enn ris. Nabi Karim li dir, "Illa bit-taqwa", si ena kikenn vinn siperyer dan zizman Allah subhanahu wa ta'ala, se zis bazan lor so taqwa. Pe inport kisannla li ete. Enn fwa ki li ena taqwa, parhezgari, so valer bien bien ot dan zizman Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan sa mem khutba, li dir bann sahaba, li dir, Allah pou poz kestion. Allah pou poz zot kestion konsernan mwa. Alor ki zot pou reponn? Bann sahaba kiram, zot dir, nou res temwin ki to'nn transmet mesaz ki ti bizin transmet, e to'nn donn bann konsey, bann nasihat ki bizin. Nabi Karim lev so ledwa ver lesiel, li dir, "Allahumma ashhad, o Allah, to osi to res enn temwin, mo'nn fer mo travay. E se samem lokazion, kan Nabi Karim ti ariv dan Mina, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer kourbani, e apre lerla, Nabi Karim inn fer raz so latet, letan inn tir seve kote drwat, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek so lame mubarak ti partaz seve la avek sertenn bann sahaba. Kan Nabi Karim inn partaz sa, seki vedir Nabi Karim pe oule fer konpran ki pa konsider sa seve la parey kouma lezot seve. Sinon, ki itilite ti ena pou partaz seve la? E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir bann sahaba, li dir, "Petet nou pa pou rezwenn ankor isi, alor aprann zot bann rit Hajj avek mwa." An dot mo, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe oule fer konpran ki inn ariv ler pou li kit dunya. Hajj termine, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe retourn ver Madina Munawwara. An rout, enn landrwa apel Khoum. Alor, pou zordi, nou pou aprann trwa hadis. Trwa hadis, nou pli bagaz nou ale. E si Allah inn donn nou tawfiq, ou etidie hadis la pli vit ki kapav pou pa oubliye. E zis sa trwa hadis la, si nou konpran li, so mesaz inn desann ofon de nou leker, mo panse zis sa trwa hadis la sifi, pa bizin ankor plis. Kan inn ariv dan sa landrwa ki apel Khoum, hadis la inn paret, ou met li, not li kelkepar dan ou latet, si bizin met li lor portab la, met li lor portab la. Muslim. Muslim, MUSLIM. E nimero la, fasil, 2408. 2408. Ou pou trouv sa hadis la lor lekran. An realite, selon hadis la, trwa personn, zot finn vinn zwenn enn sahabi. Zot zwenn sahabi la, zot dir li, "To ena enn gran takdir, to ena enn gran destin. To'nn gagn lokazion trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. To'nn gagn lokazion aprann avek li. To'nn gagn lokazion fer namaz avek li. To'nn gagn lokazion kotway Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Lerla zot dir li, "Sit nou sertenn bann kiksoz ki to'nn aprann avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Sa sahabi la dir, "Aster mo'nn vieyi. Inn gagn boukou letan ant sa lepok ki mo ti avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e azordi. Enn bon letan inn pase." Li dir, "Mo'nn vieyi, ena boukou kiksoz mo'nn oubliye." Enn dimoun, so servo pa res parey touletan. So memwar pa res parey touletan. Li dir, "Ena boukou kiksoz mo'nn aprann, me mo'nn oubliye. Alor, pa bizin zot fors mwa, pa bizin zot fer mwa dir bann kiksoz ki inn fini esape de mo latet. Mo pou zis dir zot seki mo ankor rapel." Ler sahabi la, li dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo ti avek li dan sa landrwa ki apel Khoum. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer enn khoutba. Pe retourne depi Hajj la. Nabi Karim inn fer enn khoutba. Nabi Karim inn fer eloz Allah. Apre sa, lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann dimoun ki la, o mo bann sahaba, mo enn insan Mo enn insan, alor kapav arive, Allah anvway so anvwaye ver mwa, setadir Allah anvway farishta ver mwa pou pran mo rouh, e finalman mo pou reponn lapel la, mo pou ale. Nabi Karim dir, mo pou al avan zot, inni faratun lakum. Mo pou ale avan zot. Lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, mo pe kit de kiksoz, mo pe ale parmi zot. Zot napa pou perdi semin, zot napa pou egare, si zot res atase avek sa de kiksoz la. Enn ladan Nabi Karim dir Kitabullah, Quran. E deziem, mo bann Ahle Bayt. Si zot res atase avek sa de la, zot napa pou egare. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so konsey pou so ummat, mo finn kit Quran pou zot e mo'nn kit mo bann Ahle Bayt. E hadis la kontigne. Sa bann dimoun ki pe kestionn sahabi la, zot dir, be Nabi Karim, so bann madam, eski pa so bann Ahle Bayt sa? Sahabi la reponn, dir, wi, Nabi Karim, so bann madam, se so Ahle Bayt mem, wi. Me selman la, Nabi Karim inn koz bann personn espesial. Li dir, bann Ahle Bayt ki Nabi Karim pe dir la, sa se bann personn dan lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki zot napa ti gagn drwa pran zakat. Kisannla sa? Hazrat Ali e so bann zanfan. Hazrat Aqil e so bann zanfan. Alor, hadis la inn paret dan Muslim, 2408. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kom nasihat pou so ummat, li'nn fer zot rapel Quran e bann Ahle Bayt. E nou poz noumem kestion mintnan. Nou poz noumem kestion. Lane 1446 inn traverse, nouvo lane. Deziem lanwit dan nouvo lane la, la. Ou poz oumem kestion, dan enn bann ane la, komie zour vreman nou'nn tir letan pou asize pou lir enn tigit Quran lakaz? Pou rant dan enn khatam pou tourn de paz la, la, sa boukou dimoun sa. Sa boukou dimoun sa, tourn de paz. E ena, li, li pou vini dernie ler, so lakle Raptor pe tourn tourne dan ledwa, li vini la, la, li vini 11h30. Deg la ouver midi mwin 15, li fini manze, li rote de kou, li sorti, li ale. Korek sa. Tilawat Quran, kot li ete dan nou lavi? Eski ou asas oumem, ou lakaz, ou lafami, kan sa, ki zour sa, ou'nn rant lakaz e ou'nn trouv ou bann zanfan pe asize pe lir Quran? Kan sa? Apar desepsion, nou pa pou gagn nanye. Apar desepsion, nou pa pou gagn nanye. Si ou dir zanfan la lir Quran, li get ou traver, li ale. E si ou koz deziem kou, ou madam get ou traver, li ale. Kifer to pe met dir ar li? Les li, li ena pou aprann, li'nn fatige lekol la, ah bon? Li al so gym kare kare, li pou al so manze bwar dan bann restoran kare kare, li pou al so kour karate kare kare, li pou asize dezertan, li pou zwe avek so portab, pa'nn problem sa. So latet pa fatige, so lizie pa fatige, nanye, zis kan pou lir Quran 10, 15 minit, demi er-tan, li fatige, pa bizin to dir li nanye, twa. Tilawat Quran, kan inn anleve, so konsekans ki nou pou sibir la. Dan Tirmizi ena enn hadis. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir avek Sayyidina Ali radiyallahu anhu, li dir li, "Ala innaha satakunu fitna." Atansion, atansion, pou ena fitna. Hazrat Ali pa mem dir ki fitna, kan sa, ki landrwa, nanye non. Hazrat Ali li'nn fini kone, mo Rasoul pe dir sa, pena bare pou arive sa. Me Hazrat Ali inn demann, kouma dir, solision pou problem la. Li dir li, "Mal makhraju minha ya Rasulallah?" ki mwayin de sorti ena depi dan sa fitna la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir Kitabullah, Quran. E dan mem hadis la, long hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki negliz Quran, qasamahullah. Lemo qasamahullah vedir Allah detrir li. Finalman, kominote la inn detrir. Wi, kominote la inn detrir. So rezon prinsipal, nou'nn tourn ledo avek Quran. Nepli ena tilawat Quran dan nou lakaz. Ou nek fer enn letour dan bann masjid, dan bann vitrinn, komie sipara ena. Ou poz ou mem kestion, me komie fwa dimoun inn gagn lokazion trap enn sipara ladan pou lir? Nou vinn masjid, nou vinn masjid, pli vit ki kapav, nou defalke, nou ale. Nou vini zis de rakat faraz, trwa rakat faraz, kat rakat faraz, nou ras lavi, nou ale. Me pourtan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti montre nou enn lot zafer la, li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, enn dimoun li sorti so lakaz, li vinn masjid, sa lamars ki li'nn fer la, se kafara. Li vinn dan masjid, li fer rakat ki li'nn fer, apre li asize, sa moman ki li asize dan masjid la, se kafara. Kafara vedir enn mwayin pou pardonn nou bann guna. Tilawat Quran inportan. Tilawat Quran inportan. Samem ti enn gardien pou nou sa. Si enn dimoun li atase avek Quran, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konsey ki li'nn donn so ummat, Quran e bann Ahle Bayt. Dan lot hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li'nn koz enn lot zafer, Quran e Nabi Karim so bann sunna, so bann prinsip. Alor, mo dir ou Muslim 2408. E an pasan, an pasan, ou nek chek enn kou lor ou portab sharif, Bukhari. Bukhari, e met mem nimero la. Mem nimero, 2408. Get Nabi Karim so konsey. Get Nabi Karim so lansegnman. Bukhari 2408. Taler la, sete Muslim 2408. Set fwa si, Bukhari 2408. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konsey ki li'nn donn so ummat, enn hadis ki nou'nn aprann deza, boukou parmi zot, zot inn aprann li, zot inn konn li, me mo pe redir li zis pou bann dimoun ki petet zot pa ti la dan sa kozri la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha harrama alaykum." Allah inn deklar haram lor zot. Ki kiksoz Allah inn deklar haram? Nimero 1, Nabi Karim dir, "Uquqal ummahat." Allah inn deklar haram lor zot ki zot dezobeir zot mama. Exsepte si mama la pe dir ou enn kiksoz ki Islam pa permet, la ou gagn drwa dezobeir li. Otreman, Nabi Karim dir, Allah inn deklar haram zot dezobeir zot mama. Deziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa wa'dal banat." Dan lepok jahiliya, ti ena bann dimoun, zot ti konsider nesans enn tifi, koumadir, enn dezoner pou zot. Kan enn tifi ne, zot ti pe anter tifi la vivan. E Quran inn koz sa. Quran dir nou, "Wa idha bushira ahaduhum bil unsa, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Bann Arab, zot ti plonze dan jahalat a tel pwin ki kan zot gagn nouvel nesans enn tifi dan zot lakaz, so figir, vizaz sanze, vinn pal, li atriste. Li atriste parski pou li enn move nouvel, li'nn gagn enn tifi inn ne. E finalman, Aster li koumans fatig so latet. Li koumans panse, ki mo pou fer? Eski mo les tifi la viv enn lavi mizerab koumsa, oubien mo anter tifi la vivan? E kan li gagn nouvel nesans enn tifi dan so lakaz, yatawara min al-qawm. Li kasiet figir, li pa oz vinn devan so bann kamarad, parski pou li enn laont, li inn gagne enn tifi inn ne dan so lakaz. E finalman, finn ena boukou bann ka ki bann la inn anter bann tifi vivan. Se sa ki Koran inn dir, "Wa idhal maw'udatu su'ilat." Kan sa bann tifi ki dimoun inn anter zot vivan san okenn tor, zour Kiamat, Allah pou poz zot kestion, "Be ki to'nn fer pou bann la anter twa vivan?" Allah pou poz zot kestion. Alor, Nabi Karim dir, Allah inn deklar haram ki zot anter bann tifi vivan. E trwaziem, wa mana'a wa hat. Allah inn deklar haram ki zot refiz donn seki zot bizin done e zot al reklam seki napa pou zot. Kan kiksoz la pa pou mwa, kifer mo bizin lager pou gagn sa? E kiksoz ki mo oblize done, ou madam, ou zanfan, li dan ou responsabilite. Alor, ou pa pou kapav refiz depanse lor ou madam, lor ou zanfan. Zakat ki obligatwar lor ou, ou pa kapav refize. Zakatul fitr, li wajib lor ou, ou bizin done. Kan inn ariv ler pou fer kourbani, kourbani wajib lor ou, bizin depanse fer kourbani. Ou pa gagn drwa refize. E kiksoz ki napa pou ou, terin la pa pou mwa, lakaz la pa pou mwa, dibien la pa pou mwa, kifer mo bizin lager pou al gagn sa? E zordi, sa inn vinn enn gro problem. Gro problem. Ena, tank mama, papa ti la, linn fini deplim bann la, kan mama, papa inn mor, aster li al lager ek frer, ser pou gagn dibien. Linn gagne pourtan la, li pa ase la, li anvi pran tou. Harap, li aval tou. Ou kone so konsekans? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir, zour Qiyama, Allah pou fer sa later ki ou'nn lager pou gagne lor dunia e ou'nn kokin pou dimoun la, Allah pou fer li paret koumadir enn montagn later e pou atas li avek bann lasenn e pou atas sa avek dimoun la, e Allah pou dir li, "Ris sa twa ale." Dimoun la pe dir, "Mo pa pou kapav." Allah pou dir, "Be samem terin ki to'nn lager, to'nn kokin pou to frer, ser mousalmann sa, so konsekans." Ok, ou anvi kokin, ale kokin. Kokin. Me prepar ou pou ris sa montagn later la. Prepar ou pou ris sa montagn later la. E kan ou'nn kondane laba, pena okenn soura Yasin sov ou la, mo frer. Non, hein. Pena okenn, koumadir, si koumadir ou bann zanfan inn fer enn zoli kabar pou ou, inn met aliminiom partou, ou'nn kokin later ou frer la, ou sape dan axirat la, pena sime, bliye sa ou. Bliye sa. Non. Pa koumsa mem ki sa pou pase. Alor, Nabi Karim dir trwa kiksoz Allah inn deklar haram: dezobeir mama, anter tifi vivan, e refiz donn seki ou bizin done e al reklam seki napa pou ou. Answit, Nabi Karim dir, mo redir Bukhari ki nimero? 2408. Chek li enn kou. Nabi Karim dir, "Wa kariha lakum," e Allah inn deteste pou zot ki kiksoz? Nimero 1, Nabi Karim dir, "Qila wa qal." Allah deteste qila wa qal, vedir, ou tann par isi, ou tann par la, ou nek koze, ou ale mem la. Kan zafer la leve, non, mo pa'nn dir sa mwa, dimoun pe dir sa. E an realite, ou mem inn lev sa, ou mem ou'nn koz sa. Kan ou'nn trouve la zafer pa pou bon la, dir non, mo pa'nn dir sa mwa, dimoun pe dir sa. Mem dimoun pe dir sa, ou'nn pran koze la, ou roul li, zour Kiamat, ou pou rann kont pou sa. Zour Kiamat, ou pou rann kont pou sa. Nabi Karim dir, "Qila wa qal." Allah deteste sa. Alor, fode pa ki ou tann par isi, ou tann par la, ou nek rakonte, ou bizin rakont 10 dimoun. Deziem kiksoz ki Allah deteste, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kasrat as-su'al, poz boukou bann kestion initil. Ou gagn drwa poz kestion ki konsern ou, ki inportan pou ou. Kouma fer wouzou, kouma fer ghusl, bann masla wouzou, ghusl, namaz, sa inportan, li konsern ou, ou bizin kone. Kan ou pa kone, ou poz kestion enn dimoun ki kone pou ou aprann. Me pa al poz bann kestion ki pena nanye a fer avek ou ni ou din. Shariat pa'nn inpoz sa lor ou. Kifer ou bizin al poz sa bann kestion la initil? E trwaziem kiksoz ki Allah inn deteste, Nabi Karim dir, wa ida'at al-mal. Allah inn deteste zot gaspiy zot dibien. Kone konbien dibien mousalman gaspiye? E alez, hein? Li depans li, li gaspiy li, alez. Ou, ankor enn fwa, ou poz ou mem kestion. Enn bann ane, ou'nn travay, ou'nn ena rant. Konbien fwa ou'nn depanse pou enn travay din korekteman? E apre, lerla ou chek ou balans par isi, konbien larzan ou'nn depanse, kouma dir, zis pou diverti. Pou diverti. Nou al manze dan enn restoran. Letan dimoun la leve ale, group la leve ale, ou nek get latab la enn kou. Sink dimoun ti kav manze plin vant ladan. Wi. Al get nou maryaz. Maryaz la fini, ena bann gro gro touk lapintir, get li enn kou. Gro gro bout laviann, gro gro bout pomdeter, ranpli ladan. Ranpli ladan. Ou get Pepsi, Coca, bannla met li dan enn sak plastik poubel. Letan ou get plastik la, letan ou get boutey la, lamwatie ladan ranpli. Nou sitiasion koumsa la. Konbien larzan nou'nn gaspiye avek portab, avek tou kalite laparey, avek lamizman? Ou imazine zis avek dekorasion dan nou khatam 40 zour, 100 000 roupi, zis dekorasion khatam 40 zour. Zis nom mo pa pe site la. Zis nom mo pa pe site. Zis ek dekorasion 100 000 roupi. E sa zour khatam 40 zour la, antie lafami bizin ena, kouma dir, resanz linz nef, makiyaz, makiyaz, plin tank. Zis dan enn mayet, pran depi mayet ziska khatam 40 zour, dimoun la inn depans 638 000 roupi. Konpran ki mo pe dir ou la? E li dir sa avek fierte, hein. Mwa, mo pa'nn ezite pou depanse, mwa, mo boper sa, mo intel sa, mo intel sa. E sa zour la, si ou pas laba, ou pa pou dir mwa se pa ena enn khatam 10 zour, se pa 40 zour. Ou pou dir mwa ena enn maryaz laba. Wi. Mo demann mwa, me Ahlus Sunna wal Jamaat, samem ti ena pou fer la. Samem ti ena pou fer. Enn liv nou pa pe kapav pibliye korekteman, met la. Pa pe kapav. Mo fek gagn enn pamflet pou Muharram la. Ena enn dwa ladan an arab. Si enn dimoun konpran lalang arab, lir dwa la, me zafer pa bon. Zafer pa bon. Li absoliman, kouma dir, enn dimoun pe dir, "Ya Allah, donn mwa jahannam." Li koumsa, kouma dir, dwa la, fason ki linn fer la. Parski nou invant tou kalite, kouma dir, nou anvi, kouma dir, montre ki mwa, mo pa parey kouma tou dimoun, mwa. Mwa, mo amenn bann zafer spesial, li invant enn drwa, li met sa lor la, drwa la inn mal ekrir. Drwa la inn mal ekrir. E ou, sa oumma la, nou pa kone zot. Li tann dir inn gagn enn sa, inn gagn drwa, inn gagn pamflet pou, li pou lir sa, me konbien dimoun pou al komet erer la, la, la. Parski nou pa'nn prepar bann eleman ki kapav vreman ekrir kouma bizin, avek prev, avek, kouma dir, dan ayat Koran oubien dan hadis, pena drwa pou kapav montre piblik la. Mo pou al invant drwa pou montre piblik la, la, mwa. Invant tou kalite drwa. E nou apresie sa la, hein, nou happy, very happy. E drwa la pa bon. Alor, deziem hadis mo'nn aprann. Mo'nn dir ou taler la, Muslim, 2408, Bukhari, 2408, parey. E mem Bukhari la, nou aprann enn dernie hadis, nou res pran bagaz, nou ale. Si Allah donn tawfik, ou aprann li, reflesir lor la. Reflesir lor la. Sannla, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Madina Munawwara. Dan so bann dernie zour, mo pe dir ou sa, mo pe tir zis dan sa trwa dernie mwa dan lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, trwa dernie mwa. Mo'nn koz ar ou Zil Hajj, Hajj termine, Nabi Karim retourn Madina, Muharram, Safar, e ariv Rabiul Awwal, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn so wafat. Alor, seki mo pe dir ou la, la, se, kouma dir, bann, nou kapav dir enn dernie mwa de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi. Sahabi la apel Uqba, Uqba ibn Amir, radiyallahu anhu. Li raport hadis la, ki'nn paret dan Sahih al-Bukhari, fasil pou gard dan latet, 1344. 1344. Uqba ibn Amir, li dir, enn zour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn sorti, li'nn al dan Uhud. E Nabi Karim inn fer namaz janaza pou bann shuhada e Uhud, koumsi li pe fer namaz janaza pou bann ki'nn fek gagn wafat la. Inn servi sa term la, lil mayyit. Salatahu lil mayyit. Nabi Karim, ou reflesi enn tigit hadis la, la. Uhud inn arive 8 an de sela. Aster Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn al fer namaz janaza. E bann oulama, a la limier de bann hadis, zot dir nou, Nabi Karim inn fer namaz janaza pou bann ashab Uhud 70 fwa. 70 fwa. Sete bann personalite spesial. Bann personalite spesial. Alor Nabi Karim inn al dan kabristan la, inn fer namaz janaza. Answit, Nabi Karim inn retourn dan masjid, e enn lot riwayat, enn lot version, li dir nou, Nabi Karim inn apel enn sahabi, li dir li, "Ale, al donn dawat, al invit tou bann sahaba, dir zot vini, mo bizin zot dan masjid." Kan bann sahaba kiram inn vinn dan masjid, Masjid Nabawi inn deborde. Nabi Karim inn invit zot. E lerla Nabi Karim inn fer enn khoutba. Mwa, mo pe dir ou, kouma dir, zis enn de bann pwin ladan, se tou, ou etidie hadis la. Bukhari 1344. Nabi Karim inn fer enn khoutba. Li dir a bann sahaba, li dir, "Inn ariv ler pou mo separe avek zot, inn ariv ler pou mo kit zot." Bann oulama inn explik bann mo par mo. Nabi Karim, dan enn sertenn fason, bann oulama explike, Nabi Karim pe dir bann sahaba, "Mo pe al avan zot," parey kouma enn dimoun, li al dan enn landrwa avan, li al prepar terin pou ki li resevwar bann lezot ki vinn apre li. Nabi Karim pe dir, "Mo pe al avan zot pou dres terin, pou prepar terin, pou ki mo kapav resevwar zot apre." Nabi Karim rahmatul lil alamin. Lerla li dir, Nabi Karim dir, "Mo pe trouv mo hawz aster la la. Nabi Karim dan Masjid Nabawi, li pe trouv so hawz dan akhirat. Ki kalite regar Allah so Rasoul ti ena. Depi dan Masjid Nabawi, li pe trouv dan akhirat so hawz, so lafontenn. Dan lot hadis, a enn lokazion, Nabi Karim ti pe fer namaz dan Masjid Nabawi. Dan namaz la mem, Nabi Karim inn avoy so lame koumsa. Apre, li'nn ramas lame la. Namaz termine, bann sahaba dir li, "Ya Rasoulallah, pandan namaz nou'nn trouve ou'nn avoy lame, apre ou'nn ramas lame la, ki'nn arive?" Nabi Karim dir, "Letan mo pe fer namaz, Allah inn prezant Jannat devan mwa, mo'nn trouv enn fri pe apandan, mo'nn anvi kas sa fri la. Apre lerla, mo'nn panse sa kapav vinn enn fitna pou zot, lakoz sa mo'nn ramas lame la." Nabi Karim pe fer namaz, Allah prezant Jannat devan li. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Mo pe trouv mo hawz devan mwa." E lerla Nabi Karim dir, "Allah inn donn mwa bann lakle trezor de sa later la. Allah inn donn mwa lakle trezor de sa later la." Apre sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pa pe gagn per ki apre mwa, zot pou vinn bann moushrik." Li anvi dir ki mo pa pe gagn per ki sa oummat la, dan so lansam, enn sel kou, li pou tom, li pou retourn dan shirk. Sa pa pou arive, sa. Enn dimoun, de dimoun, enn ti group detase avek din, sa wi, me lansam de sa kominote la pa pou retourn ver shirk zame. Nabi Karim pe donn sa garanti la. E finalman, Nabi Karim dir, "Me selman, kiksoz ki mo pe per pou zot, zot pou koumans atase avek dounia e zot pou lager ant zot, zot pou fer bann konpetision ant zot pou gagn plis dounia." E finalman, Nabi Karim so parol inn realize. Sa oummat la inn plonze dan dounia. Nou atase avek dounia. Nou kapav vir tou anba lao pou gagn dounia. Me din ale, pa enn problem. Nou alez la nou. Din ale, pa enn problem. Me dounia, fode nou pa rate. Dounia, fode nou pa rate. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so parol inn realize. Nabi Karim, an dot mo, li pe met nou an gard. Li pe met nou an gard. Ou pou dir mwa, non, be Rasoulillah inn dir sa, be sa pena bare pou arive sa. Wi, vre, seki Nabi Karim inn dir la pou arive. Me kestion la, se nou, kot nou plas nou ladan? Se sa lakestion. Nou, kot nou plas nou ladan? Eski nou bizin vinn sa sign kiyamat la, nou? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa se parmi so bann dernie kozri ki li'nn fer dan Masjid Nabawi. E dan enn lot hadis, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah inn donn enn so banda, Allah inn donn li swa, swazir dounia oubien akhirat, e banda la inn swazir akhirat. Hazrat Abu Bakr Siddiq ti dan mehfil. Hazrat Abu Bakr Siddiq inn koumans plere. Enn sahabi, Abu Musa Ash'ari, li, li'nn trouv sa drol. Li dir, "Ki li gagne sa bolom la?" Wi, inn servi lemo sheikh. Ki li gagne sa vie dimoun la? Kifer li pe plere? Rasoulillah pe dir konsernan enn dimoun, li pe plere la, li. Pli tar, Abu Musa Ash'ari al kone ki kan Nabi Karim ti dir sa, an realite, li ti dir pou li. E lerla li dir ki vreman Abu Bakr Siddiq, li ti a'lamu minna, li ti ena plis konpreansion ki parmi nou tou, li ti ena plis konpreansion, li'nn fini konpran parol Nabi Karim. Ki Nabi Karim pe oule dir? Nabi Karim oule dir ki Allah inn donn mwa swa, swazir dounia oubien akhirat, mo'nn swazir akhirat, setadir mo'nn aksepte, inn ariv ler pou mo gagn mo wafat, mo gagn mo wafat. Alor nou inn pran trwa hadis. Sahih Muslim 2408, Bukhari 2408 e Bukhari 1344. Allah Rabbul Alamin fer nou hifazat, Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq e amal lor seki nou gagn lokazion aprann. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا حبيبي يا رسول الله، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا حبيبي يا رسول الله، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں کی راج والے، عرش کی معراج والے، عاصیوں کی لاج والے، يا حبيبي يا رسول الله، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الفاتحة. وببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وبحق لا إله إلا الله. بارك الله تعالى.